ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯋꯥꯍꯦꯡꯕꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝꯅ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯔꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯨꯊꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯥꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯗꯣ ꯈꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯝꯃꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥ꯫ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯨꯊꯤꯗꯣ ꯂꯩꯈꯣꯝꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯤꯟ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯝꯇꯪ ꯄꯤꯕꯗꯨꯗꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯨꯠꯇꯥ ꯑꯃ꯫ ꯇꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯨꯝꯇꯪ ꯄꯤꯔꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯥꯐꯟꯅ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯄꯤꯅꯨꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯐꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯩ, ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯄꯪꯅ ꯄꯪꯉꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯖꯥꯎꯕꯅ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯖꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤ ꯄꯨꯁꯜꯂ ꯆꯪꯉꯨꯔꯗꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨꯅꯤ, ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯇꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯔꯨꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯠꯂꯨꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ? ꯄꯤꯁꯠꯅ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯅꯤꯒꯦ ꯃꯄꯥ? ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯪꯕꯤꯔꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯃꯥ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯇꯤꯟꯅꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ? ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦꯕ? ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯀꯦꯁꯣꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯨꯊꯤꯗꯨꯗ ꯐꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯐꯥꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯅꯝꯃꯤꯕ ꯃꯥꯗꯤ? ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯆꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕ, ꯍꯩ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯣ ꯇꯣꯝꯕꯣ! ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯐꯥꯛꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯣ ꯏꯃꯥ? ꯄꯪꯀꯧꯗ ꯀꯧꯏꯗꯨꯕ ꯇꯨꯝꯐꯝꯒꯝꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯠ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯛꯀꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯦ꯫ ꯍꯩ ꯋꯥ ꯍꯪꯒꯦ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯅꯝꯊꯤ, ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯣꯅꯦ ꯁꯠ꯫ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯏ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ꯫ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯅꯪꯁꯨ? ꯉꯥꯎꯔꯕ? ꯉꯥꯎꯔꯦ, ꯏꯆꯥ ꯆꯣꯡꯉꯝ ꯆꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯂꯧꯈꯣꯡꯗ? ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩ ꯐꯥꯗꯦꯅ꯫ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯣꯕ? ꯃꯁꯤꯗꯨꯗ ꯀꯤꯟꯅꯅꯦ ꯄꯣꯞꯇꯪ ꯄꯤꯁꯟꯒꯦ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯍꯩ ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯪꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯃꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯐꯥꯗꯦꯕ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯊꯤꯗꯨ ꯂꯩꯅꯥꯡꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯥꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯨ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏ ꯍꯥ? ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯆꯩꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯉꯥ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯉꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯅꯝꯃꯒꯦꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯍꯥ?
nga sinu kadai thanam ge ba ima ga pa bu ga na chaini hai dana aina lambi da angang nga pha ba yeng ba sing do aduda loini tho ma ba matung muna he asiguma chungam sa da paw ase aingonda ta halak la ba aina kai do geng nang hari ba sine kusin ko ya ga se ka I ka nai ithang thang adana masibu lai sabi magi makhong ni hey bu badanya hando ke tawi ni aya ima aingonda lai sabi hai ba do hairakat aduga kusine ka I thang li basidi ngarang nga pha ba kum li bagi ni khutki khuzina suri basina sak saraga ahum mairak chabadane mathanta dum kok sakra dong ni kumar yare nakhoi na mana sai wari do tomta tab na kongsi kakthak ni ngak tore ho ma khoi ma pa na kong du di kakra basunya tabadi bakhun du dum tani aduna nungoi na min bi bana pharoi tro somdana ibosana hey nakhoi na chin naw sibu kayam kuina khana ki dori ki ha ngak tu na bu ya da masi mo naw sibu kari asina atai ki khana bo iram ne chaba ge iram ngani chabadi mapa I lawduna chop khrab phazabina baba masi ngak se miyam site manga sidi hato dawni nang da siro hina thobuna siroi ai di suksi siroi nayum pan khangdabi nayum pan zakro baba ge maga akhoi hum nungai lei jawrake nang leidana nungai bagam ta ngamche hey kai nungai ba ha nang nungai bem pa bra ha nungai bem pa mudi phina sina thomge nungai ramani ne ha nungai ramani haibu yum pan khangdabi kaina ayo ba phajabi ko bi sakthi bi nupa na pambi dabi aise pakhang pharbani nang na sum phuraga lebiya isi yorasu nang adudina si haiduna thawbana phajabi gi masamdo phairak labi aingonda sam phoi nang adudi I thokchibau yana chikkena ayo baba isi ni si thado hing chabi huyang ngawul na sikibagi hui olabo thado haibne tanjada phajabi madi thawbagi mama bino su yumda halaklami binona makhoi mapa karino imungda hawdong siknarabro as karino makholama tari basibo hawdong siknabana tida mama nasani kana siknari bani asiba mu yawbra ongtu yemune kari wangang sangang ni ke makhoi mapa gi sidia masa khanaraga khanggi di khandadana taduna phamaga lebi di basibo kari wakhal khanbiri bano khamuraga kaidongni ngayak leiraga amuk adum khanarak taw leirasibo tallakanda adum toksani kaino aduna khamjibani matamani ko sisu hay hasabi thawba thadok nangni noi ani bo thadodi kok thadodana ha nabani na hui gaudong gadongna nungti gi signari sikari no ha noma gi signau jabadi sak sangdam gi mong tawi sikari noiba phasabina ima aina sarawana basak thanam sak to nasanu pathibung lawsina charaga leramini ima lamani sata charawa lamina tu sida tariba singai baksina nasanu pisina ngoda tanatana kallini is nupani dani pau tambadi henjin khraba ibungo asida tarise singai bak na tene yendawni ni nangbo phazabina mohari chintiba aina nangwanda phina na kallaga singai bak na kalli kaina adudi kanba tarina siyaraga phazabina yina khada nga don thamliba singai bak amamuk lauraga khanghaudana phat hekta kallai thaubasu mamagi marumda sat thaisinbada mamado oina palami ayoi ma sire hey papi gi masasa nakoi ani da noi siro ne he asuk phata masasi sibu chakroja nakoi ani chaba thpo yam khanaba na tro ha khang ngasi nui dang di chakama ta hap na pai bani nga thom daga sagi noi ko ayo kaya da kana kalai bano basibo phajabi su pakhatuna mamana bigi de satuna leirami thaubasu mamana ba amagi de satuna leirami somda angang singsu lampak masi da phamduna khulok bisanarami kondumna sajawba akhoi mayam pungdon hurala sasira yaine aidi adudi huran do redine ise to mahursi mutina talle hawgumsi ise to bodo mana isaw jaw khai akhoi marak yauraga mana be yadabaga hekta phui akhoi mana su handake puradi ise to bodo makhutu de kani hai nafan
Nahansu ise tomana akhoi imadagi sil huralo duga ngamok chase haraga aina selda huragla puri duga mathanda engona pijadibira sai duga yumda akhoi mana ai phurini makhoi na sumna wari sanari ngeida lapna tomba lakpu urami amanam khatninga ise tomase amuk lai tu amanam hairi akhoi na hojing angna ki bisingda amta haidukna kumsiko tombana kaino noi nei laga kongdubidaga risana leiduna nafan kashu tawde desi tomba adudi ngasidi ekhoi turelda iroiba sanawshira samuna isi tomba talle akhoi mana iroibado yam sai turelda doctor ga sini hai siro he nan kai lori meyam do kana sige sasawuna isi tomba akhoi khugi nupi amta turenda iroidi nupa khaktani loirisi isi tombadi adum loi ei su nupa ni gaino nafan nupa oiragabu kaigi akoina ise gauriba noise ngauba adunani engoni ise gauribse ming sitabna khangdro tomba haise nupa gi maming ni asum ngangna chawba madi angang singdu turel de iroirami tanjadu da samugi mama thembisu masabu thiba laklami masida turel da angang khre iroiribsidane soidan yawramani ba mase yam baroidoriba angang masih tomba haiba nuparan pira khangnabase asin hauri oirini base nafan iya ise si tomba ise tomba irukre asidong phagule ise tomba adumaina irupatambiu si angangi thorom nateko hayeng jaraga adumairaka hojikte haikiroi noi agang oiriba thembina hai samu haiba iroi manbau kakhalawni sida ai nangonda turenda iroigano haibasi nang yararoidra ha nanada tatpa makai legina nang nungaibra ha nungaibra nang loikhidro hayeng makai loikhidro nang ayo ima nai thado naiba ai nga sain talle nai jubani ise tomba loirusina purini ima nai haiba hai tombai bema nangama nupira nupinata nupara nupanata nate karino nana khalibasibo ha isa singse turel de hek putharaga hatok lage khalibro tomba mina sauna nganglibadu kaisu thaksa bibunati kaino nasa nupado aina pharaga puraga lohenbunati masa laksabani ibema hayeng makai yahoning dragana nasa nupado imungda thonglusilaga dum tham karino khangdimi hai leisabi nupa sabi nawa naiba yadaro phawba angang singsige tinaduna angang mangna basinduna leiganune ahal lamoibagi angangda apapata takidi khande huran makhra tambi migi mokpo masai mangan takan bakhra tambi nangse apha midi nate ne ko tombadi thembi na ngang bawrokpadagi iruptu leikhrebani nganglibadu ikaibaga khangmunati mana thokpa ma tawduna lei thembi su sauna samubu mana lei leituna pukhiram nume khrani gi matungni nongwasu angang singdu khulgi lampak apakpadugi mayada sanari nakalda khungi suningdaba nupa khrasu jor sanaram nupa amada hey soida ga langa sanarkan chal archa kai dum sanarcho jor senaga mangmuni ine ikabni noide loi tanarkani ko chal nafan kainu khura akhoi di lampak se sanadri kai da sanaruduino nong chubagi labuksu ising loi tung ai masinga khumi masi machin mangsida pai thadlakani chalo sanabum leitragana naimnim sangane tumaga leiso chal samuna akhoi di chaloi lampaksida adum sanani noi oina chalo masi khangra ha khangra nang kupaksi masardi naimna sangning amani ne ha angangna pathaki handa machinga khuma sarda muthina khongni noi ise tomada takthokki yungnoi kari tombai ba nupira nupara khangdabdo aduda takdab oh so tawro ko angang singnu sengtre aduga tombada wari pumatamduna tombabu lambak tamu puduna laklami tombada lakpadu akoi kana su uramde ai makoi singsi swar sanadingaida mi lakpaga se amta khangden tawse nungaini dudi si haraga nupa amagi mandanganda tombana khongpakna kawi I kaino sigido kaino si haiduna onthorakpada tombadu magi mani leptu leirami ito mo ya lehokidra aidi China khagi aduna halame he
nupa amana idaw thut law nupi misa sina amtang kaujaboi na jaboi tawbusida nang kidu selaba hei tomba nangbu nupiro nuparo nasasu phajai ekhoi do oina ha ekhoi ga phuna sala sidana ekhoi leirusi nang imagi mo oibiro no ya usitrene ha adurdi noi si haraga tomba nupa singdubu mafam marang khangda makai putharami nupa sing adusu makhu tekpa yaw makhong tekpa yaw chena khirami somdana thawbadu mamanaba sing wari tawri lakpana thawba nangna nakoina siga namisupama khanaraga lei kai kana duin adugi saru khanadanaba lambi thiyone noina sedusu leisabini khumudi padyam sangamani mayumdi supai pandene thawbana kai pambai ni taw ha kai lambi no ba aina taw du bisibu ado ai khoi sidi masak to magi masak to ai khangi nupa amta phangaro have aduna nangoina lawragiro koiragera bana chulai pamdi nasini na muri khumuduga kangli mayang khukangduga pamjadi is mayang kangje heavy one chabudi aduga ne aingondasu adomni akoi sina tigi phurisi kanande thoba sigo asitosi adui saru aikoi thangna bukhulom satuna nupi korusi e yaine dudi aina ga nupi thiradi aikoi sena phurroi koise hauji da chalasiro hauji sa yasanglakpa numina mayum sangadaba madam oiraklabani aduna ngasi thinglani hayeng oina chalasi mathangi numini haina ki matung inna thauba madi lakpa makoi ani thangna bukhulda nupi koiba laklami lakpana makoi khulsisu akhoi khultagi khare hinjin malida ngasai digi lakpasibu lai khusang mi man bi amani dagi hena amtang bu thengadi wani asingbi to phajabam te udi akhoi khulse leisabi masak phajabam ta leite go khoiso asumna makoi ani ne wari sa sa dun lakpada thaubana nupi mu urami ito phajabi madi asi sa tu aidi asi oina pami bo kadai to kai chalino asida mamang na chalisidi hoine aidi nupa or bu khalure nupa dong toba khusalak samdi yaudri ta adu da khangde ta ai magi mai se u hore ai mayam pa me ngai khoi ta pa me na sat nei dai jilu do yabunate nupa dong toba mong madi yauri amta yingthokisi nupa ni do tomagi matung susum inaraklami tombasu wakhal da khali kai noi ki tongshida numit yung miman banina sa ini sum inari siba masi isap shauningi da masidi tombudu sa lamba da lepaga sat onthore he kai no yanina sa idagi aina thongal hek thogakpadagi huji phawba sum inari sha ha kai gino haibane lakuna I mata mani sidi itaw daw thoba chalasira itaw nupa na bu nupi masasin hairaga asuk samlina rise maming pau khangdana lemna haladro is nang mu nupa ro nang na tro nungtigi nasi muthi thibi duga nakhoi na maga na phubagi kap kap tuna aigi nakta he lakpudu ba adu de hainu lakpa isi gai magani itak thong mangang tani na sum bebar kaning dabagi khut handabagi wani ai nupa thoi habse thajadraga aikoi ni swaida hitangam phok nasiro koi pho koiji hore to nupi mangna kan sab nukninge deidi tombana e nupa ni nakoi nana do pangbra ha mi nang li bakase khumdabida noyani oinaga onsinaraga murum murum soda ga leiro thawbana isa sumdobani aikoi se thangnabu khul-dagini noigi khul somda sum koitho sena koithorakpa koi bdo ladi chumna dum noi koi hum dokpudo koi be atro kaigino aigi tumu inare sibo pakhangna leisabi gi matung mirakbu kaigi oirune ado isogi mingbu pakhang leisabi kainaga ha he pakhang leisabi haribana chindo loina toini ngasi degi ne matung tabda hek aigi tung inaraba aina noini khaidogi lakpana ito atopo khulama doina chalasi halalsila aida loito leisabi mingam tade haramuda tombado sound on thoraktuna thawbaki mamaida kinna nira humlak chok chok thilak lami
ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯈꯥꯝꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯀꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗ ꯃꯈꯩ ꯀꯤꯟꯅ ꯄꯪꯊꯤꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯍꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯑꯒꯦꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯖꯔꯁꯨ ꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯌꯧ ꯐꯥꯎꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯩꯃ ꯍꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯏꯟꯅꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯟꯅꯗꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯦꯕ ꯁꯥꯎꯅꯨ ꯁꯥꯎꯅꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯏꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯅꯤꯀꯣ ꯊꯧꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯥꯏꯕ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏꯕ ꯍꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯔ ꯅꯨꯄꯥꯔ ꯈꯪꯗꯕꯗꯨꯗ ꯐꯨꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯗꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯍꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯠ ꯊꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕꯤꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯠꯂꯦꯍꯦ ꯍꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯠ ꯊꯣꯠ ꯂꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯆꯩꯔꯣꯡꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯩꯔꯣꯡꯅ ꯐꯧ ꯌꯩꯊꯕꯒꯨꯝꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯐꯨꯊꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯅꯨꯃꯥꯟ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯪꯉꯤ ꯅꯆꯦꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯨꯕ ꯌꯨꯝꯗꯔ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯐꯨꯍꯜꯂꯛꯄ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯥꯡ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯄꯒꯤꯔ ꯍꯥ ꯆꯨꯝꯃꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯏ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯧꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯤꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯒꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯁ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯐꯨꯍꯟꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯐꯖꯕꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯄꯥꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯩꯅ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯍꯧꯔꯦꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯇꯥꯀꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯈꯔ ꯎꯁꯤꯠꯄ ꯇꯝꯃꯨꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯇꯛꯇ ꯏꯃꯥꯏꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯅꯝꯃꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯍꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯨꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯨꯛ ꯇꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯨꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ 10 ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯈꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ
Ho adune aina haidoribasisu mana ngarang phuriba nupado magi matung inarakpa pakhangni haine nate mabu sumaina sum adum tawraga leirabadi kamai tawduinoimi masi pumbane mama nangna thongan mangak ko isagi sasap manabasida nangna isa nupisida makha tarakpada nupa poknabane haidana nupagi maming hege thonjili asumna pokpadagi tawrpa isa nate kunsida nupi amtasu tinade hojikti kari sare aisu phagadra khanna tawrubani kainu mapa loinamag aingonda tainaba hojikti mani aina loya seba ngaktani isa sasap manabasidane aina isa nupa pamlubagi soiba ngaktani tainadrabadi karino ha matamduda aina haiba natro nupa oirabasu nupi bu oirabasu amabu leirabadi yare haidina nangna takibo ha isagi sasap manabasida hojikti kari sare amasu phangda amasu mang haibdo oirabane khuyani tomba karai saluino ha nang kai saluino ba nangse nupi ni ne he sadu mangai ne yungi makhasida ngata leini khangda makai chaliba kainoi ma kai wangang sangang du bo tani chali na thau nate nangna nupa poi hai si sumra ha khomona sindo lamhen bagini phuri doina nangse nupi ni ne he nupi hai base yam lubani ko nang madu kaw to fai leisabi kanana nupa da phunagi ha nang natana nangbu miyam sina angawbi na hainabuduro nangna pamli base ipagi tomba nang hojikti leisabi pharabani ne hanagi lisa sasato khradi hongone nangbo adumna sumto de leirabadi mina soida noknagani ne noya domai yam ngangdo orati aise kedobagi nupi oina po piramino nupa oina po amoyadro ha nupa oina po amoyadra khangjesu adu yoshilaklabadi namana popani namada hanguko si hairamduna kumardu haugaduna thokre tomasu sauduna imungda sangtre bisaksu masagi khanbada wakhal wana lehaurammi asumna matam khra haukre thaubasu tomagi lekaida tombabu sangbala ko leplamde tomba thengnarabadi ayam matamdasu aduma phurammi lakpana aidi nangmu akunu pase punsigi ujajaisi nupi amagi damakta hajin hanjin kin chabadum chapasibu kanana haunage nangondagi hendoktuna ai phawu yawu numisu yawsilaklabani yawu phangjaribado darabuto pharabani ai da hengkai matung manau nangna sasi harabasu amhana chatloidabani masimadi nangkhago thole yemasi tombana masiki nupanisa amuk leiramini khoidause ontona sauningdorida thawbana tomba kaisatuino noi na pagi manak salugi tawba khangaba noi na pagi manakta adudi akhoyumda nakuboki manakta simadi usitabase phaneyam sarasu shonhandine he phasana haringa sidane nang liphoro natrabadi nahan khagi hainabido khangidana adum torokani tomba pakhang amana leisabi mada apam nusibu phawbusibu kayam lalage atopa leisabina chanda khairei sidi makhoidum popiro aingonda gadi popirano adungamadi aina nangi kinchaba adum laibase la amoi adudi nasisu saba tarine ko khangbra adu khangraba nushiko nushiribro ha aidi nushiba makai adum sani na ayo hairui su ayo mina daraga bangda mani khangni de nai ai khangge lakpana amuk pire muskina pasa yatre ngaro bu khinam tore furendi imangai sigada warise padan saraga matungma sida satana ba haiba tare ngasi su thawbadu tomana putharaklammi lakpana thawbu singduna ayum phawpuraklammi mayum yoraktuna lakpana paw pumba tamlammi numisidagi mamaga masegana thawbu senaduna yumdagi mapan thokhalamdi binona nupinabu nushi pami haibada adumna tawbasibu kanana haunage ha angawbi orangani nupido phajabina ima nasa nupagi masak ase phuning sakta tai aduna phurak orangani ima su amta yengone tadro tumina layu he kari thoina ngalibano ase pharabasu trabasu isani aina pokliba nangna nganglibudo karino ba ha phuning sakta taribadi napa lawba adunani
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯒ ꯃꯌꯥꯡ ꯏꯀꯪ ꯀꯪꯗꯅ ꯉꯥꯁꯦꯞ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯧꯅ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯃꯆꯥꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯏꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯡ ꯐꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤꯕꯨ ꯍꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯐꯖꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣꯕ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯦꯗ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯍꯥ ꯀꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯐꯨꯕꯤꯔꯛꯇꯅ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯞꯄꯕꯗꯣ ꯀꯪꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯕꯨꯛꯀꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯕꯒꯤꯔ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯨꯃꯟꯕꯒꯤ ꯄꯣꯞꯄ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯅꯃꯥꯏꯒ ꯄꯣꯞꯄꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯄꯨꯛ ꯀꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯀꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯧꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦ ꯄꯤꯁꯠꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯄꯪꯊꯥꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯍꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤꯕꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯄꯤꯁꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯐꯖꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯆꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯥꯡꯖꯒꯦꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝ ꯇꯥꯡꯖꯒꯦꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯣꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯛꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯟꯗꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯦꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯣ
ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯀꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯎ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯀꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯤꯗꯤ ꯀꯤꯀꯣ ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯧꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯍꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯪ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝꯒꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯈꯟꯖꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯗꯦꯀꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯈꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎ ꯐꯪꯅꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯊꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯛꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯌꯥꯛ ꯌꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯇꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯖꯔꯛꯆꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯔꯛꯀꯗꯧ ꯂꯩꯔꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯎ ꯌꯧꯕ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯣ ꯍꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯤꯅꯣ ꯍꯤꯁꯤꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯊꯦꯟꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗꯒ ꯄꯜꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯍꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯏꯪꯉꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯅꯣꯡꯊꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤꯅ ꯎꯟ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯍꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯠꯌꯥꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯀꯞꯄꯤꯔꯥ ꯅꯣꯛꯂꯤꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯍꯤꯗꯣ ꯂꯍꯣꯜ ꯐꯩꯕꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯍꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯞꯂꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦꯅ ꯑꯇꯩꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯣꯜꯂꯒꯦ ꯍꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯍꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯈꯪꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯉꯤ ꯀꯣꯔꯤꯅꯣ ꯍꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯉꯤꯅ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯍꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯣ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯤꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯍꯧꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯨꯎ ꯌꯧꯕ ꯄꯠꯌꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯈꯨꯂꯪ ꯏꯁꯩ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯅ ꯁꯛꯂꯛꯏ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5-6ꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯕꯗꯣ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯝꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯤ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯑꯣ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯋꯥꯟꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯩꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯌꯥꯟ ꯌꯥꯜꯂꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ 이베토이 낭디 mafamsida kanaga laklibha karina ta khomba nangni ising mayai se tawribase law thuna ka silaw patjai rom da tariba khonjal se naksilak tringai hi se patpan yong na bahon si khomba ga ibethoi ga du hi hona ibethoi noi khul se leibiam ki jaida tamnaba phang ngakta ta khomba patjai yarudraga loire tasengna tamnarira मीना सानेरा मेन मनता दबा पत्याई सिदा लेरिबा तारिबा खोंजल से करीनो अमुतंग दि खंदो पचमबनी करीनो इबेथवाय पत्याई सिदा लेरिबा से तमना राइनी ने हेलोइनी ने तु येंग पत्याई से कईमता होबा नते ngawro nguna langchik langbai sing se maninna bang ka khai ubada ki dabra tamna ra heloi sing do ising mothak sida nok tana चलमगदबा मानद्र नुपी अस ओंथोकना तनख्रेदा अपा नंगसे होय चम्मे हेलाई ओइरमनी nga sangi oiramni e kadam dagino khonjal sidi mapa mapa yemda khara thuna amuta chalhausi
ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯞꯅꯣꯛꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯏꯂꯥꯡ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯁꯥꯏꯂꯥꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯠꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯨꯝꯒꯦꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯆꯞ ꯅꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ आदा उजाउ पामी अमा हौरिसिदा फमलगा इमादो ngairage सैलांगदु उजाउ पामी मखोंदा फमलिङै हनुबा अमा करिगुम्बा पोट अमा पुरगा पटपानदा फमलमी अदुगा हनुबदो पोटयोमदुदगी ला खरा पटपानदा थारगा पोटयोमदुदगी चाक खरगा इसांग खरगा थादोकलमी सैलांगदु अहलदुदा येंगलगा इस चाक खुलामसिगा अहलसिना थादोकलिबा चाकसे अहलसिना चक्रकांदा ऐ चाथोकलगी अहलदो चाकदु थाबा लोइबगा इबेमा चाकसे मीना चाद्रिङै नोइ हाना चाथोकलु हुई हौदोंना चाख्रगा नपा नुङाइते लाओ इबेमा चाकसे चाथोकलु लाओ सैलांगदु तोमाल कौबा अहलदुदा येंगलगा ओ अहलसे लेखिद्रबा मचानुपीगी चाक थादोकलि माले ngasiसिबु मचानुपीदुगी फिरोइगा ताबा चालने मसिदी चंगलगा हेक्ता हंगलगे चलम लामी चाक से हाना चारगा कोना तानरगा हंगलगे तोमाल कौबा अहलदु चटखिबगा तोमाना थादोकलंबा चाकतो सैलांगना चागेना चंगबगा थादोकलिबा अदुदि nga ahingba cheng ahingba hawai ahingba ngakta oiramle sailang tin kutlangna yotlaga onthokpani dago karino ahalsina thadokliba polam sibo magi sibo lai fatabagi machin jaga thadokli jalo ngasigi cha khulam siga kanade pat sikumlaga lupa inselangba hekta horaki sailang patyai tamna kumthare yamna luba isingna tene अदो इंबदी इंगे है कालेन सिदबो असुक यामना इंगलदे निंगथम थाददि करी फिबम ओइरमने इनसे लंगबा हरके इन मपुकसिना लेंजिंगदा थमलगा थौरीसिना खुटगेना पारगा ओइसिना इनसि यालगा हाय सैलांगदु मागी इंदु हेक लंगबगा मागी इंदुदा चाव सांगलबा पोकलावी तरामुका पोरम तरामुका लई इनसे लंगबा हरके इन मबुकसिना लेंजिंगदा थमलगा थौरीसिना खुटयेना पाइरगा ओइसिना इनसि यालगा सैलांगदु मागी इंदु हेक लंगबगा मागी इंदुदा चाव सांगलबा पोकलावी तरामुका पोरम तरामुका ले इस कोरिनो ngasidi ngase onthok yamna lakreda langthik langna nabi maka ama phawba howdaba pasida nga singsidi karibu zaraga asu amna chawri buzan us nga siraga sakse khaklam amun lam silak phare adudi ai kana ba tawna fani sailang do pat adu koina yengbada ara papat yaida nga sang macha ama sailang na ui ngai kho ada uriba nga sang sida chalaga nga amatabu yairaga charuge cha asu am lam langabu karimata sadana laibidi ngamlaroi sailang do ngasang du tamna lakpada ngasang du dagi napi ama thole sailang du napi du ubada khangpre khangi napi du so sailang da yenglaga mamonoi sailang do ising da lepna karino ngasang sida hi amta lebusnate adoga napi sina matomta mafam sida karum hai tawri bazan ngasai gi hal do mapaga oira jalo mapaga saunaraga mafam sida lei bazal ibema maitarga libra nabung se chak lamana lore aina pharakliba nga sa amata yairaga chage ibung nga do aingonda hana amukta pibirao aduga mathakta kakhatpirao hoi se nga se yamni yambani lumbani ko amu nanthokini hoi ibung nga do kadai khusida pirao sailang na nga do nupi du da pibaga sailang na pharakpa nga singdo nupi du na isingda loina amuk thadaki kari noi jang aina su wana pharakpa nga sidi isal na isingda loina hi thakri nupi du su sawbagi mai thongda sailang noi ibung pat asida leiba nga amata sabigano kari kamba aina hariba wasa thausa daba mi oido madu angwa famna tagani kari gino nei jang aidi imungi leita laira chakhong mai mutanaba nga se phabani ngasi gi aina phariba nga sina
hayenggi chara oigadoribani. Oh, ibungna phariba ngasi yolaga hayenggi chara oigadoribani haiba. Warabi bayade ibung matam siso thengzilakle ibung yumda hannaba tawbiro. Nga do hayeng oina mayam phaba ngamba oizaro. Sailangdu ising maraktuda yam sauna mayumda hale. Asukam ushitabu nabi. Mathong maram chadabagi oiramni. Mapana mayumdagi tanthuraklibase. Nupaga oiramlabadi khutum sina thumdingadabani. Namidangni ayuk patpanda pot katlamba tomando patpanda famlaga. Ibema noi bata sengna lai haibado on krabra. Napa aidi ngasisu noi ga lapnare haibat hazadi. Karigumba noina fattaba lai onduna. Pat asida nga phaduna hingliba miyoi singsida matam chuppa aki akhang nanghanduna leiragadi khunja sing hene waraklagani. Tamalda patpanda famlaga masabu kauduna tengthana wairingai patyaida masak chapmanabi nupi taruk ising ipom mathagta lepa tamana lapna ui. Tamaldu yam kina ifema nakhoi badum na khunja singda akiba piganu kaidobage. Khunja singda nakhoi taruk puki badagi khuntak lan siba tarine. Somda sailangdo mamalu khrabiduga chak thongli. Ima kaidi singna chak thonginu. Mama tamubina nadamza kundo dagi purubani. Ado ibungo nang patu da kunganu ko. Pat aduda misi sadana nupi masil manaw taruk sikhibani. Namitu dagi khunja amata patu da kumna khidraban. Aduga pat ki awangda khul ama leiribase masimadi hairabasu kaya thausa pasadi. Aduna awang longgi pat ki matayo iba khulgi mi ising patyai da changaklaga siba yamna yawkhrabani. Ima patu da kaidoba yawkhige. Ibungo patu da masil manaw taru langda thuraga sikhibani. Sikhiba singdo nupi ngaktani. Adugini aina pata kungano laitin oknagani hairise. Ima moi taruk to kanagi langda thuraga sibano. Madumadi khangdre ibungo. Adugo minadi hatpadi oigani. Sailangdo mana patu da thengnarakpa nupidugi paududi mamada tamde. Sailangdo ayuk pata kumlei. Ngasidi saksu saraklabanina namidang phauba pasida laiba nga singse takattana phaba yarani. Ado ngarangi nga sanglomdudadi changuba yatri. Sotno subi nupiduga aiga soidana thumdatnarakpa tare. Longop tanbasinadi waba khara fai. Ngani ne ngarangi puklawbido oidone. Mamai se khongda kansilaine. Ai poro somda kongut ni ne sidi. Kongut ta puthare ne. Ising se ngaksam yore. As karino ne ten khraba pasida asuklamna luba kom ama lotlaga lemli basiba. Karino khongda thengnari base. Kaino sidi sarugumba male. Imana haiba mi taruk sikhibado adugi saru oidu jala. Kaino haksang se jingja laurise. Ngaiko ai kira sukina pose khangluk karaki. Irupaga yengaki. Nga hapa khause khwangda kanna kisilaga lupake. Sailangdo sor thinglaga ising kongot manungduda lupaga ising manungda. Karino ising manungsida hakthi amu khaninga libasina. Kaino aina thinise. Sidi mi sarunate ne upu masani ne mane upu ni ne. Sailangdo maring jumda upu do thongatlaga ising lairai tamna lai. Aduga mana hangsik langba uzaw pami makhongduda famlaga upu duda yenglaga. Mi makok amu oiramdana ba upu manungsida grong kaino madi cheleba. Yumda puraga imaga fasana yengurake. Sailangdo upu do makokta kokthong naraga pukre. Akiba mikup amana Sailangna patyayda thengnakibi nupiduga masak chapmanaba nupi taru ngasangda lepaga Sailangda yenglaga lehori. Aduga namidang wairamduda yengbada nungsut nungjanaraba paklaba patyayduda leiriba ngasang adomdagi masing yamlaba nupi singna nokpagi makhol khul aduda tarami. Khunja sing akibana pik thalami. Namidangni Sailangi khulndani. Khul aduda jinglel kawanapa ama leirami. Nipa ado yam sathiba mi oini. Jinglendo magi pak chawraba sumangduda ngazao ama
ꯊꯥꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯀꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯃꯇꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯩꯅꯣ ꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯧꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯎꯄꯨꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯦꯡꯁꯤꯡꯗ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯂꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯃꯥꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯨꯝꯍꯜꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯄꯨꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯦ ꯐꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯏꯅꯥꯎꯒꯗꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯅꯥꯎꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯂꯣꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯀꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏꯌꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯏꯔꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯝꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯎꯄꯨꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯀꯨꯝꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯊꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯄꯥꯠꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯗꯕꯗ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯄꯨ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣꯕ ꯍꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯄꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯇꯣ ꯉꯥꯁꯪꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯤ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯆꯦ ꯕꯥꯖꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯕꯗ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯄꯨ ꯄꯠꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯜꯂꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯩꯂꯥꯡꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯛꯂꯤ ꯁꯩꯂꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯣꯁꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯄꯤꯔꯣ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯣꯝꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯁꯦ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯄꯨꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯗ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯝꯃꯤꯕ ꯄꯥꯠꯇꯣ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯥꯠꯇꯨꯅꯤ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯎꯄꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨꯁꯦ ꯍꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯎꯄꯨꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯔꯨꯆꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯄꯨꯅꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯁꯤ ꯏꯔꯨꯖꯐꯝꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯁꯤ ꯄꯠꯋꯥꯟ ꯂꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯍꯜ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯛꯇꯣ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯦ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯗꯣ ꯇꯨ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯉꯥꯁꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎ ꯎꯗꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯦ ꯑꯍꯜ ꯅꯪ ꯄꯠꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯁꯇ ꯀꯨꯝꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯀꯧꯈꯠꯂꯛꯎ
ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ इसिंग असिदा कुंगनु तोइना हाइबनि कयादा मसिन थिख्रबा हन्नने हौजिकता वा अमा हाइरमनगा इनाव चै खर चावो पुरो चिंगलेना तोमाना फुबगी तोमाना मचानुपी तरुकपु कौरगा कप्पगी थमोइ सोपा खोंजेल ताबदा तमनराय मचानुपी तरुकतो संगतपतुदा लैबा ngamlamde तोमागी मचानुपी तमनराय नुपी अहलदो संगदगी यांगना चेंथोरे अदुगा पापान लोमदा कन्ना लौरे मनाव नुपी मंगादसो यांगना ससा चेंथोरे मोई तरुकतो लैमाइदा मखोंग थिल्लगा मोई तरुकतो अकनबा खोंजेलदो अमुक्तदा लौरे हे पंथौगी थवाई ओटपनग इसिल इनाव तरुकतगी हेन वाना सिगनी काउगनो हो एखोइबु पोकपा पंथौ अपोकपा नंगबु कनबा ngamba तंबा पुक्सेल सेंगबा अमा लाक्लगनिये हे लाइनसु यादबा मीनसु यादबा मी फत्तनिपा नंगना सिबदी सिरबा मतुंग फावबा हेन अवाबा ओइबा मैसा फंगना सिगनी काउगनो इनाउदी पटाइदगी लाउरलिबा तुजुंगबा मसिल मनाउ तरुककी अकीबा खोंजेल ताबदा मसा पुंबा थक थक निकलम अदबो चिंगलेंदी कया थौसारमदे अकीबा फावरमदे अमदे चिंगलेन तोमाल फुबा सुलेपलमदे पटाइदा मसिल मनाउ तरुकती चिंगलेन मपा तोमाल फुबदु उरगा पटाइदुदा कन्ना कन्ना तेंथारम नमित चप युंगसिलकपगा पाट अदुगी मताइदा खुंदारिबा खुजासिंगदो मसिल मनाउ तरुकना कपगी अकीबा खोंजेल ताबदा यामना किनरमे यामना नुसिबा वारी अमना मसिल मनाउ तरुकतो इसिंग इपाक्तुदा कुंबा यादे मरमदे मखोई तरुकतो चिंगलेन इसिंग इयाइदा नुपा इन हुल्लगा इसिंग द नमसिलगा हातखिबनी मरम असिना मखोई तमनराय मसिल मनाउदो इसिंग द कुंबा अदुकी मतिक्की सोमदो सैलांगदो मागी उपुदा थुगाइरुबदा उपु मनुंगदुदा मतुम ताबा लंगट्रिक लंगबा लुम लुम लाउबा चाइसेल मुक चाउबा सना मतुम अमा याउरगा लेरम सैलांगदुदी हराउबना लोइरे अदुबु ममादुदी पाखतबना लोइरे इबुंगो सनागी उपुसिगी हक्तकनी चिंगलेन कौबा निपा अमना मसिल मनाउ नुपी तरुकतो इसिंगदा लखलगा हाखिबदो मरम असिना नंग सनासिगा लोइनना उपुसे चिंगलेनदा अमुक्ता सिनरुचो चिंगलेल हाइदी कनानो इमा काइदगिनो खुनखादगिनी लैखिद्रबी मसिल मनाउ तरुककी मपा तोमालदो वातपादे इना खुली मरम असिना मचानुपी तरुकतो नुंगाई याइफना थंबीरम अदुगा चिंगलेनना तोमालगी लंथुम अमदि तोमालगी मचानुपी तरुकना सिरिबा सना लुपा सिंबु चिंगलेनना यामना मिहौरम तौबा ngamba चिंगलेनदो नोंगमा तोमालगी मयुमदा फोंगना चंखिबा लैकाइना उखी चिंगलेना तोमालगी मचानुपी तरुक हाखिबगी वारी सैलांगी ममाना सैलांगदा लिरे नुमिदांग अमाने तोमालदो मचानुपी तरुका फुंगादा कोइना फमलगा इबेमा मिनुंगसी खंगदबा मेगी मरमदा मिताबा तौगे तंगamba चिंगलेनदो ngasai अखोई युमदा चंगलगा आइगी अरेबा सना लुपासिंग अमदे नखोई तरुकी हक्चांगदा सिरिबा सनासिंग चिंगलेन मसादा पियु हाइरमी मरम असिना अइना नखोई तरुकी उपुदा लोतुना थमलिबा सनासिंगसिगा नोइना सिरिबा सनासिंगसिगा फुंगागी मैसिदा लोंथोकलगा उपुसिदा हापगा लोसिलगा थमख्रसि मचानुपी अहन्ना बाजी सनासि पिख्रसि अखोइबा ngakpi senbiba kanagumba ama lakdri phawba matam khara khangkhise अखोइगी कनाबु लाकदब लेरिबगे नेबेमा इसागी तौदबा याद्रबा थबक अमा लाकपदा मी ngaइबा फत्ते कोइबेमा नपि याइमना बाजी सना सिंगसिदी कदाइदा लोतोइनो आइदी चिंगलेंदी यामना किये बाजी माना तौबा ngamdaba करिसु लैते इबेमा अदुगिनी अइना सना सिंगसे मैदा लोलगा सेमदोकलगा मफम अमा खंगना लोसी हाइबसे वाना तांजबा इरने मांगहनबा यादे मचानुपी अहुम सोबिना बाजी असुक यामबा सनासिबु उपुसिदा चनगद्रो चिंगलेंदा खरा पिख्रसे अइमा याम किये मचानुपी मरी सोबिना इसे सिंग मिफत्ता चिंगलेंगी सो मतम लाखिनी माबु वारकपा ngamba मिदो ngaise बाजी सना सिंगसे पिथोख्रो इबेमा सना पिबा यादे मान ngamhanba यादे मचानुपी मंगा सुबिना बाजी अइ मै हगलक लगे
sana singse lonthokpa hawrasi thuna nupi atombina ise ai thonglon sunge mi lakra loni hinge baji namidang masin manaw taruka mapato manga moy taret padaida sana hapa upudo thang kum tharakle padaida moy tareto leplaga to mana ai khoina koshiliba ising sigi mapada aruba kom ama leire masa napi yai mana kai mapada no baji ai khoi tare na koshiliba ising sigi mayai sijani haujik ai khoi tare ki mayai de leiba ising iyai gi aruba kongosida ubuse thadakrasi tomana sana matum asobu yabu upudo iyai de leiba hena luba kongotuda thadakre nongan baga cinglendo makutta napa in ama yalaga makutta chai asobu ama pairaga tomagi masanupi tarukto ising iyaida phu phuduna sana thiali aduga tomasu masanupi taruki mamangda sana thiri tomagda cinglenda ibungo cingle aina mafam swaida sana upudo thadaramani ado hojik leiramtre hei nasin thino hal karigumba nangna sana singdo puthoroktraba nasanupi taruk sei aina ising mayasida nupa insina uppaga ising de laksilaga loina hatkani lang thuraga hatkani khang sailangi mamana sailang de wari lina lina iyamna tamthiba mi hat oibana patyaido mi amata kumba ngamde thaudok tugi matung phau patu da mi simina phawba yaukhrabani makhoi masil manauna hek hek pendana tengthabagi khonjal tabada lai okna duna mi yam sikhrabani oh adudi ima sanase yumda thamlam laki aduga ubuse patlomda amu puraki somda singlena inauda inaw nang sida adum leyo ayumda chaluki hay hal na narol chumri phawba nangi na sanupi taruki tengtha nawaiba khonjal toina takhini chinglen de sakre kamanda palpanda kaplaga masanupi singna kapliba patyai make adomda phamhawi inaw du sung hak lerega mayumda halakpada sailangdo magi upudo mareng jumda kokthong naraga puri aduga patlomda chakhi inaw do sailangi matungda inare sailangdo tomagi manaka sangki inaw do sailangna purakpa upudo da yenglaga matin kutlawna yotlaga na fetawna ta dagi manakta thuna sa tabayadre pot phangena thuna pawtamnu dabayadre inaw do singlengi manakta chenkre haujik sailanga tomanga na leiri base tamnarai olaba masanupi taruki manaktani tomaldo masanupi tarukta yenglaga thamoi sokna kapli masanupi taruk su kapli masanupi atombina baji kapkano taibang mi natrabasu phattaba thawaisu natiye aikhoi taibang miga sokna samna basu yari ibema napadi nakhoi tarukta yamna lankhrido aina sanado ipatta mangonda piramnaba nakhoi tarukna ingondagi lamna chalibase challoiko sailangna khura laibakta asum tho tambana laibak thiba thodokse thokibani tamagi masanupi ahan ibung khaktani ngasi isil inawgi inak yamna changbirak pangambase ibunggi thauna se nasal aikhoida laman don silabani lamande tondo bo amaga wali noina ingonda jingle haribani pa ado ngasi pat sida soidina kumlakani masanupi yaimana ibung madi isingda toina adum kumbani ma kumlakpa khuding isil inaw aikhoi yam kina kape noina he kapa nopagi khonjal dune khunja sing yamna kiri base nopi ahum subina ibung aikhoi nokti aikhoi na kapado nokuman bo oiramgani nopi manga subina ibung me phata singlena isingda kumlaga aikhoi kaptoi ro ngasiso noi kapkadabanate noina singlendo ising mayeda tamthina mihathina hatkadabani ibung aikhoi ki hatpaki ibung na hatpiyo masil manaw tarukto mapitana kapchari napi atombina ibung nangbasiga kharangana thengnaramu yadro isa aidi pat asida nga phaba lakpa kuijri bazi leitraba matung pata nga phaba lakpa hokhibani chawrakna ngasi numit 19 da mangairi ibung ada chai ama pairaga
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯆꯜ ꯇꯔꯨꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡ ꯅꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯅꯕꯨꯡꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯄꯥꯠꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯣ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯎꯄꯨ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯀꯨꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯇꯣꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯠꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯕꯒ ꯃꯔꯨꯝ ꯇꯥꯕꯒ ꯐꯖꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯅꯦ, ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯗꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯁꯩꯂꯥꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯟꯁꯤꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯅ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯒ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯗ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏ ꯇꯥꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯜꯂꯤ, ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ꯫ ꯁꯩꯂꯥꯡꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯄꯨꯊꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯐꯨ ꯊꯤꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯍꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯩꯂꯥꯡꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯟꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯎꯀꯥꯏ ꯆꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯁꯩꯂꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯩꯂꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝꯅ ꯄꯠꯄꯥꯟꯗꯨ ꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯄꯠꯌꯥꯏꯗ ꯁꯤꯔꯒ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯁꯩꯂꯥꯡꯗꯨ ꯄꯠꯌꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥꯁꯪ ꯇꯝꯅ ꯍꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨ ꯁꯩꯂꯥꯡ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯩꯂꯥꯡꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯇꯔꯨꯛ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯝꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯥꯝ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯅꯄꯥꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯨꯝ ꯍꯤꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯁꯩꯂꯥꯡꯁꯨ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯂꯥꯡꯅ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯒ ꯁꯅꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯩꯂꯥꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯁꯩꯂꯥꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯇꯁꯨꯗ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ, ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯖꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯦ꯫
ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯛ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯜꯂꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯉꯥꯌꯥꯝꯅ ꯁꯧ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯍꯦꯛ ꯏꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯔꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯝꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗꯝꯇ ꯐꯝꯃꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯩ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯑꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯏꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯒꯦꯕ ꯏꯍꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯦꯜꯒꯨꯝ ꯄꯥꯛꯊ꯭ꯔꯣꯛ ꯄꯥꯛꯂꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯀꯨꯆꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯏꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯧꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯒꯦꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯟꯅꯩ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯈꯔ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯊꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯀꯣꯛ ꯄꯛꯍꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯂꯅꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯝꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯍꯟꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯛꯈꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯈꯩ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯆꯠꯄꯗꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯄꯣꯠꯌꯥꯟ ꯈꯔ
ꯆꯤꯡꯍꯤꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯃꯍꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯩꯊꯧ मागी ममाय अदुदा थेंगबु देंख्रबदि अदुम यारे होय मा इमाना हाइरिबा अदुमक नचाई तौजगी नंगनबा सुमने हेक तौबा ngamlaba फजै हाइना मुक्चरिबा थादोय मादो अदुम नोंग निनीगी मतुंगदा लाइथोंग पकले अदु वैदि इचाना मुखाइबा यारे अदुदि मा इमाना हिदाक मयाय कनबदो अमुक्ता खरा थुना सिलो तंजा चाबा अमदा थबकसे सट हेक तौबा यानबा होय होय इमाना फनबा सिलगे फरे इमा सुने ननी होयदा अमुक्ता चलुगे नंगने चाक अमुक्ता थोंदोक्लुसो होय इमा मेमचादु थोंगा लोमदा थोख्रे गुसमना माइथोंदा मोमोनोक्तुना हाइजै माबु लाइथों पखनबा तौगनी थबक असे अइना सोइदना तौगनी मागी माइथोंबु चामहनगनी अइना लाइथों पखनगे अइ गुसमनी करीगे अइना असुमना तौबा ngamloi नुपा नहाना नंगी नतुंगदा तानरिबा दो तानबीब्रा हाइना येंगेबा असुमना हाइदुना हौगदुना महाक इमुंगदा चंखी नुमित खरानी हौजिनख्रबा मतुंगदनी लैकाय अदुगी लैसाबी खरा पोंछिनदुना खोलगी पुखरी अचौबा अदुगी मपादा पुन्ना तिंदुना इरुजनबा कन्ना होटनरी मखोय मयामगी मरक्ता थादोइसु याउरी असुमना मयाम तिंदुना मतारोइसिंगा पुंदुना या लांगबा असि थादोइ मादी यामना पामजै लौथोपला कोइसो अमता लैते महाक इचम चमी नुजा ओइपि मखोय मसेल असुमना सुफागी तौनै नुपी अमना हो इता थादोय आइगिदा मयाल सुना फुटपा संब्रै मनागी मनम चिनबा चिंही याउरिये चिंही संबालुगेरो मसिदा थादोइना खोमी हो याये अइदि ngasiदी चिंही सुफुलौद्रे समसे लुररोइसिरा हाइना सुखनबनी अदो लुरगे नंगी चिंही दो अइ खरा लौगे को होय होय लुजवो अदो अमुक्ता ngaikhone wari ngehak sana खिसेबा अदु फजबी माना पुखरी अदुदगा इरुजबा तारबदी पुखरी मयाइदा निंथिन लैसा तंबा लेरांग थबाल माना कैदौरुनी सेटलिबा फनेक अदुना फिदोल चिंखन अपाबा फदी अदुना मसा अदुदा इंचिन मतारुइसिंगी मनाक्ता महाक फमली कुसुम कौबी महाकदी थादोइगी मसकपु हेक उबदा यामना साउनिंगबा हाइबदो हेक्ता ओइ माबु उरबदी मागी असाउबनी थादोइगी मतौ वंगांग संगांग अदुबु उरगा मागी थमोइ हेना खोइसाउनी मखुत अदुदना फत्तबा हिदाक मयाइ कल्लबा पोयान याउरिबा चिंही चफु अदो पाइ ममित अदुना थादोइदा फैना ये मपुकनिंग अदुदा असुमना हाइजै मसक सक्तासिगा तौजा सारा सेंगुनी मितचे ओंथोकना नारिदा कोइदे मसक असे फजरे हाइदुना थांदोक्तुना इस नोकपा काइदे ओंथोकना मसक असे अस येंगिंखिद्रे कमदौने अइना पाइरिबा चिंही मई असिना ममाय असिदने थोके हैजिनगनिको तंजा चाबा अमा येंगदुना महाकले मताई ओइरपना महाक फमथै लांगलेना असुमना हाइ इता थादोय हंदक कुंगी अग्री चोंगदबसु कुइद्रे हंदकी अइखोइ लैसा मयाम पुंदुना अग्री हेक्टा सोंथसिको चोंगदोइने चही कुमजामगी मनुंगदा अमुक्तंग थोकपा कुमहैनी लेमना थाबा याबरदो महौसागुम अइखोइ पुन्ना हेक्ता चोंगदबनी अदो इता खुमदोनबिदो मादी सागै ओनख्रबनिना अइखोइगी इरक्ता अमुक तिनबा फंगलरोइको थोइबीना सत हाइरई कदाइदगी फंगलनीगे मसिदैसिदा माना ngai ngamdribane haina magi nupaduna loijare khan hekta inakribani aikhoi meyam changduna matam khara tadi ngai kho haina khambaga yabi bacha nate haujikti mahak aikhoi gi irakta sutin ba phangdre do nupadu gi manakta mayamna nungairam lagani thadoina tapna nakhoi pumna maksu nongma natraga nongmadi soidana sagai loina onakidoini ko matam magi khongleini karamnadi kanthoktuna chatpa yarugani aikhoi sunongmadi pahmuba magi manakta loina chakhigani ngasi aikhoina sumna punduna nungaiba phanglibase tapna adom mami samkhini langlena thadoi de yengduna ita thadoi nangdi nakok pungawramlani
ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥ ꯃꯥꯟꯖꯁꯨ ꯇꯥ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯁꯨ ꯑꯋꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯩꯁꯨ ꯑꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯏꯁ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯟꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯤꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯍꯤꯁꯦ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯈꯤꯒꯅꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛꯊꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯟꯕꯤꯌꯣ ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯦ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯏꯇꯥꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯗꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯩꯖꯩ ꯍꯣꯏ ꯂꯨꯔꯁꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯆꯐꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯦꯀꯣ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯍꯤꯗꯨ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒꯦ ꯆꯤꯡꯍꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯩꯊꯔꯕ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯒꯦ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯁꯠ ꯆꯦꯞꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯍꯤꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯍꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯞꯄ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯃ ꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯦꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯦ ꯑꯩꯗꯨ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯐꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯇꯥ ꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯎ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯖꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯔꯨꯖꯅꯩ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯩ ꯃꯍꯜ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯆꯝꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯍꯣꯠꯄꯗꯤ ꯍꯣꯠꯂꯤ ꯂꯩ ꯃꯍꯜꯅ ꯅꯪ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯋꯤꯃ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ
Kari matauno. Kaidaurage ima. Nangi na maidu kaidauraba. Aigi mai kaidaurage haise. Makhuduna nali. Lay mahal mahagyam na pakhali. Mangol aduda satka khaduna machagi mamaye aduda yengi. Imagi bema. Masidi matau karamna. Kaidaurage haibe ima. Thadoi di khangjaba natri. Ukhong tenda theli ba mingsel aduda sat changsinduna magi mai thong adu yengi. Magi mamai da oiram liba matau do ubada masu ingak ngakjai. Sidi matau karamna. Mama da yengduna. Aigi mai da tauri basi bukari no ima. Ngarang da kari chu tauki da badaine. Tauki diye. Mingsel aduda mugengi. Magi mamai pumba loina sathatuna lairi. Ngang sangsu ngangi. Yeng bada laina tina pakpaga chapmane. Makhaduna mamai da paiduna. Ima, sikamai na taudoino. Ngarang da kari chu tauki draga. Ngasina asumna karamna. Ima, ngarang namidang aina tumba changba adwai dagi. Aigi maise, hagat chapa hawe. Ai so dum hotle. Ahing da su dawe. Aduga asumna oiduna layramle. Gamdogani maside. Ima, nachayam na pakale. Ai bulai tung papinupi haibado oirudarane. Yamna su khanjingara. Karino haibado amukta munna yengkisi. Lay mahalna machanupi ki mamaida tauriba adu munna yengi. Adubu karino haiba aduma mahakna khangba ngamde. Mahak wakhal wai. Asumna numit nini humni haujinkre. Thadoi ki mamaida oikiba phibamdu hena phibam sokchilli. Pakthok chawthokpa su hengatli. Tasengna yengbada hainadaba akiba haibado oire. Thadoi di mapukning adu nungsina kapchai. Adumna oirakpa aduda mahak mapal su thoktare. Imung aduda kaptuna adum laire. Chagani thakani haibasu khangdre. Lay mahalsu Machagi oiriba mataw aduda tasingna mathwai adu nungaiti. Mahangna ayuki chaktu thongli. Loiraduna machanupi ki manakta changi. Machanupi na kaptuna lairibadu pu uraduna hai. Bema, nang badum kaptuna lairage hairi bro. Ima, se kaplan. Nasado yamna susoksile. Ima na chak loire. Ima ga chak khara charu sila o. Ima, na chai chak saningde. Nang na chak zaning de haidu na ngarang chusadi. Nahan chusadi. Adum na adum chada na lairabadi yara roine. Ima, na chai kari chusaning ba paude. Ima, aigi maida nariba anabasi bukaram kanda padoino. Paganida. Ima na maiba maibi kaya gidu satuna. Wata nariba asidi. Hidak amana soida na pagani. Ima, na chai asum na leiba pamde. Aigi hanagi sakpamadu da hanchin ba pame. Ima, ay asumna layning diye. Nong magi masigi layna se. Pakpa choktok pa sudum helai. Sikamay na daw doy no. Mina ukraga ay se. Layna laytong pagpinupiye man niya ay nakhankraniye. Hingoy. Ima nangonda. Uwa mahangi. Nang sing na kumo. Nang kari pataba tabag daw ruba yaw rubagi. Ima. Nachay kari su pataba tabag daw jakiba layte. Sing na hayo ni imada. Sing ba ni? Nachay na haijari sa ima. Pari, adu di nang ginamaida, nang nakari-kari tayo sinkibalik. Nachay kari sa maida tayo jade. Nang nakari siya daw na, asum na hekta maida tayo rapayaba hong na din eh. Kari kumba amadi, soy da na daw gani. Ima, nachabo. Tadoy mahakudak asida, nahan gicinghin na mamaida hay sinkibado, kang ning singlai. Mama dahay. Ima, nahanong maama, bukriya chobada. Ay ko'y mayam po na iruzamine. Maduda, ita kusum na magi jinghi do soybadagi. Ay ki maida hay jinkiba malay. Kari, jinghi na maida hay jinkiba. Ima, jinghi na maida hay jinkraga asum na daw gadarane. Bema, ima yam na jingni. Madugi nupido, aphabi nupi manate. Mama adugi machani. Mama aduso, kulay kaya sina hainari bani. Adudi ima, ay ki maida tawribase. Numituda, aigi maida singhi haijin kibaduna oiba taridana. Maduna tana, atopa kari maramle. Maduna soidana oigani. Kaya aduna yenguni. Ichasi bumana, asigama phibam da ohena buhat narakpa. Thadoi masu sauri. Ahinadi, ichamcham da khalaga. Mahana da aibo asiyaw na khalaba. Aibo sumna tawna bumana silaba. Bema, ima yam na sauningi. Makhoy da haujik makchatuna, haujik hek da khanaruni ko. Ima, amukta tapthabi ko. Sab chaba ama khangba sunatri. Adum hekta tawruba hongnade. Aigi ichabu asumna ohenba. Hey sor,
ꯃꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯐꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯥꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯗꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤꯗꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯏꯍꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯥꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤꯗ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯪꯂꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯝꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯏꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯔꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯔꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯩꯊꯨꯡ ꯄꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯛꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯆꯦꯡꯍꯤ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯁꯣꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯞꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯝꯃꯨꯛ ꯇꯩꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯝꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯦꯟꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅꯤꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯂꯩꯊꯨꯡ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯋꯥ ꯋꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯅꯕꯁꯨ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯧꯕꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯡꯆꯪ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯜꯂꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯏ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯖꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯩ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕꯔꯣ ꯐꯝꯁꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨꯝ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨ
थादोइदो अमुक्ता उनजगे मागा वारी मसागदबा वहांग असिमक हंगलकने हाइबा लैमहल महाक नहाने खंगी माना सुमना खोमी इबेमा इचादो मागी मामतोन होइदा लैखिगे ए करिगे लुहोंगबा मथोकपा हेरैचे ओइदबो वादे खंगांगना गुमसिदा कइनोने हाइदुबा नचा थादोइदो इमुंगसिदा लै हाइबा अइखोइना चप चाना खंगबा जानी मागा अमुक्ता उनगे अमुक्ता कौथोकपिरो लैते हाइजबने एदी लै हाइबा खंगबगिनी अइखोइ अनिना थवैना मफम असिदा लाक्लिबसे कानारोइदा इचे अमुक्ता माबु कौथोकपिरो अइखोइ वारी अमदा सानाजगे मागी मामतोन होइदा लैखे हाइना फजना हाइरेदना ओइदबदो खित ngangbino हाइबा लैमहल महाक मचागिदमक्ता मी खतनारबसु ngamlagani खन्ना मखोल अदु खरा वांखादुना करी तौबनो नखोइ अनिना लाक्पिरिबा लैते हाइना असु फजना हाइरेदना यारे लेंबिरो हौजिक इमुंगदा चंगदुना माबु थीरबदि नखोइगिना थौगरिनो नखोइ नाइगी इचा हंबगी मथौ तादे चाइबीना असुमना हाइ हो खंगे अइखोइ लोइना खंगबा जानी हौजिक नंगी नचानुपीदो मथोंग मरम खंगदबा लैना लाइथुंग अमा पक्तुना इमुंगदगी मपा थोक्तना लैरिबा नत्रो कीबु कीजैने होइ चे खुल्लसिदा लैना लाइथुंग पक्पा मी अमता लैबा यारोय अइखोइ कीजै मागी लैनादो अइखोइदा मुक लौनरक्लबदि कमाइना तौगनी है चिन्थिबिसा नखोइदा कनाना अदुमना हाइ अइगी इचाबु नखोइना अदुमना हेक्ता पाउथोकपा याबरो हो अचुम्बा हाइजबा अइखोइदिने अचुम्बा हाइजबने है स्वाइदा कुइना लैरनु नखोइनी यामना थुना चटख्रो चटलोय नचा नुपी लाइथोंग पक्पिदो मपालसिदा हेक पुथोरक्त्रिबा मखैदि अइखोइनीने सुंगचट हेक चलोय लैमहल साउनिंगबना फाथाबा ngamdraduna अरुबीगी मसम मदुदा ताक हेक्ता फोय चाइबीना कइनो तौरिसिबा मीगी समगे हेक्ता फोइरिबा सिबु करिनो हे हिंचाबिए कइनोने थादो हाइबने इमुंगदा लैरंबा थादोय मपालदा ओइनरिबा मतवदु खंगलबदा इमुंग अदुदा महाक मखादाना लैबा ngamdre महाक मपालदा थुना थोई अदुगा ममाबु खामी इमा करिनो नंगना तौसिबा से अमुक्ता तो अदुमना तौबा हौनदे चाइबीदी थादोइगी ममाइदा ओइरिबा मतवदु उबदा मखुत अदुना मथबाकदा यैदुना हरे सी ओइरे लैकाइ मियाम असिना हाइनबदु चुमलेदना अरुबिए अम्दा येंगो हाइबा मागी ममाइदा लाइथुंग बग्लिसे येंगो हाइबा खतनाबा अदु लेपि अरुबिसु थादोइगी ममाइदा येंगी इस ओथोकना किजरेदा सिनो ओइबा ताइदना मचानुपि असिबु इमुंग असिदा लोटले हाइसिदे इमाइ पेमा आइदि ओथोकना किजरे चाइबिया मागी लाइथुंग असि लौनरक्पा तारे अइखोइनि थुना चलहौरसि होय अदुगा अरुबिए लैकाइ मियाम ताक्सि असिगुम्बा लाइथुंग पपि नुपि अमबु मफम असिदा लेहनबा खक यारोय असुमना हाइनदुना मखोइ अनि यामना थुना मफम अदुदगी चटखि ममा मचा मखोइ अनि कोनदुना पेना कमिनै लैमहलना इमागी थादोय इचागी मराइबक्से ओंथोकना थीदको इमा करिगिनो इमाना मीगा खतनारिबा इचादा मीना असुमना ngangbase नमाइगी थमोइसिना ताबा ngamदिगे इमा ताबा ngamदे इमा पुमनमक नचाइगी लाइबकनि हौजिक्ति नचाइगी फिबमसे लोतुना थंबा खक याररोय इमा नचाइगी थमोइसि यामना पाखले हौजिक नचाइना तौगदबसिबु करिनो इमा इचागिदमक इमा लैसिदे करिगी इचाना पाखली लैकाइ मियाम चंगदुना इमागा अइगबु तान्थोकपिरबदि मखोइना करि मतिक लैदुना इमा इचाबु मफम असिदगी तान्थोकदोरिबा मखोइ कना अमतना इमा इचाबु तानबा ngamगदबा नते इमा इचागी इमा लैरि इमा नचाइगी थमोइसे खांबा ngamद्रे नचाइ सिख्रोरा थादोय करिनो नंगना हाइरिबदो इचा सिबे यादे असुमना थादोय हाइबि नुपीदु लाइथोंग पक्ले हाइना खुल्लेकाय अदुदा वावा संदोखरे पाउ असि कुसुमगी ममा मचा मखोइ अनि सुतारी मखोइ अनिदि पाउ सिताबदा हराउबना लोइरे इमा हौजिक्ति यामना नुंगाइरे अदुनि हौजिक्ति इचागी निंगबा थुंगलबा नत्रो थुंगले इमा असुमना कलकपेना हराउनै लैमहलना माइबि थागोइगी मनाक्ता चतुना अमुक वारी सानै इमा थबक असे अमुक्ता थुजिनबियुबा इचागी फिबमदा यामना सोक्चिले खुल्ले काइनसु इचागी फिबम लोइना खंख्रे इचाबु लाइथुंग पक्पिनी हाइना संदोकपिरे माइबी थादोय चही यामना लेरबि माइबी अमखकनि महाक लाइतेनगी मरमदा यामना है
माना असुमना हाय फरी बेमा नचा नुपीदो अईगी सिदा पुरओ मतम खरा अईगी नाक्ता थमलो इमाना माबु फानब लायेंग बीरगे ओहोय मा माइबी थागोय की वाफम असिदगी लई महल न मचानुबी थादोइबो माइबी थागोय की मनाक्ता पुरक्तुना थमलरे बेमा नबेन की नाक्ता मतम खरा लयुको इमा थागोयना इसु सिदी करीसु तौरोइदा इबेन लेरिबा सिदी इसु के अनाबसे इबेन सोइदना फनब येंगनी इबेन असुमना नुमित असिदगी अमाइबी थागोयना थादोय की लाइथुंग अदुबु येंबा हौखी लांगलेन होय थोइबी होइदी मता थादोय की मपाव असि ताबदा यामना नुंगाइजरमदे असुमना था अमगी मतम हौजिनख्रबा मतुंगदनी मांगोल अदुदा लेप्तुना थादोयना इमा इमा नचा हले इमा मचा की खोंजल ताबदा लई महल दु तपिंग तपिंग मपाल द चेंथोई मपाल द लेप्तुना लैरमलिबा मचा नुपी की मसक अदु उबदा महक ममित्तगी मपी सिंथाना कपचै थादोयना ममाबु कोंदुना इमा नचा आई हौजिकति करिसु तौद्रे तु नचागी माइथोंदा दक्फम मचित अमा फावबा लैत्रे हराव नुंगाइबना ममा ओइबी मागी मसादो पिक थल्ले मसागी मसक अदुबु नुंगसिना येंगलगा इमागी थादोय इचागी महौसागी सक्तमसे अमुक उबा फंगबदा नमा एगी थमोइसे हरावबना ngमखै लैखिद्रे इमा नचा आई हौजिकति लाइथोंग पक्त्रे महौसागी थादोय हाइबदो आई ओइरे पाव असी अमुक संदोकनाख्रे थोइबीगा लांगलेनगसु लाई मताबु उबदा इता थादोयना मखोय अनिबुसु कोंदुना इता नंगना मुक असुमना हलकपसे अखोय यामना हरावी इता सिदगिदे अखोय पुन्ना नुंगाइना मुक लैरसिको सोमदना कुसुमदु सकफम अमकाइना मसम मनादु इफाफा मिटलु अनिदा पिरांग इहौदुना मयुम तमना चंगलई मेमचाना मचागी मतव अदुबु उबदा इमागी कुसुम इचाबु करी तौरबगी करिनो इचाने ngasi तौरकलिबा सकफम असिबो इमादा सेंगना हायु इचाबु कैदौरगे कुसुम महक्तु मखोल थोकना कपि मेमचाना इमादा सेंगना हायुने नंगबो से इचाबु कैदौरगे इमा ngasiदी नचाईगी पुंची लोइरे नुपा उबा यादबा नुपादा चोपा नचाईसे ngasiदी नुपा होइबा मखोइगी लांगदा थुरुरे हा करिनो नंगना हाइदुबो लेरंग लेनम लेकाई लाने येलुबा इमा ngasiदी नचाईगी पुंचीबो मखोइना नैहत्पिरे नचाईसे लैसा लैसाना लेमन चनबा हाइबदो ओइरे इमागी कुसुम नचाई हिंगलुबगी कानद्रे लेनम चेंद्रबु कुसुम हाइबदो ngasiदी नचाई ओइरे कुसुम महकना तौजखिबा फत्तबा थबक अदुगी महै ngasiदी फंगले नुपा ओइबसिंगी मखुत्ता महकी पुंची लेमन चनख्रे महा कपचरी सोमदना थादोयदी ममागा महौसागुम मोमोनोकना नुंगाइना हिंखिरमी